Kæru tvíburar, komið sælir og blessaðir. Þá komið að lestrinum ykkar. Við erum aðeins að skoða ástina eða sambönd og ég er búin að draga hérna að bunka spilum fyrir ykkur. Ég er dálítið rám í dag, ég verð að biðja ykkur afsaka, ég er að ræskja mig. Við tökum þetta þannig að þetta er annarkvort bara samband sem þið eruð í eða sem þið óskið eftir að vera í eða einhver sem þið hafið augastað á. Þið eru hérna megin og hinn aðilinn er hér og í miðjunni verður eitthvað svona sem verður sameiginlegt fyrir ykkur. Þá er okkur ekkert að landbúnaði, heldur byrjum bara. Þið fáið hérna spil sem heitir Evolving Friendship. A friendship is growing into something more. Ok, vinátta sem vex og dafnar og verður ef til vill að rómantískri ást. Það er spurning hvort að það sé eitthvað sem eigi við í ykkar tilviki. Að þið hafi augastað á einhverjum vini eða einhver vinur hefur augastað á ykkur. Sem að getur líka vel verið einhverja tilfinningar sem er að þróast. Hinn aðilinn, hann fær self-care. Núna er tíminn til að horfa inn á við og fókusa á þig sjálfan. Þannig að það er sjálfsvinna í gangi hjá honum. Þetta getur líka átt við þig og það geta alveg speglast hérna meiningarnar á milli. Þetta séu skilaboð til þín. En allavega er þetta eitthvað sem að viðkomandi þarf að gera eða vill gera og að hugsa sig sjálfan, horfa inn á við og ekkert nema gott það að segja. Þá höldum við bara aðeins áfram og leiðum við að tala að spegla, fáum við hérna spegil. Að spegla hvern annan, sjálfsmyndin, sambönd sem sýna okkur hvar særindi okkar liggja og introspection sem er nákvæmlega það sem var í þessu spili. Það að horfa inn á við. Ok, þannig að þið eru greinilega að spegla hvern annan, þú og hinn aðilinn. Það er bara oft þannig í nánum samböndum eða þegar við hittum manneskju sem að tengist okkur á einhvern óútskýranlegan hátt að þá finnst okkur við sjá okkur sjálf í manneskjunni. Og það getur gerst án þess að við áttum okkur beinlínis á því hvað er í gangi. Heldur finnum við bara einhvern óútskýranlegan svona skyldleika við viðkomandi. Og sumar manneskjur benda okkur á gallana okkar. Það getur verið svolítið sárt stundum. Benda okkur á hvað það er sem við þurfum að heila. En svona þegar upp er staðið þá er það auðvitað bara jákvætt. Skulum sjá hvað kemur hér. Seduction, það er bara tæling. Hér er verið að flörta, það er verið að bjóða date. Þetta getur líka verið bara að hittast til að sofa saman, einhvers konar freisting og einhver þriðji aðili sem að blanda sér í málin og freistar annars aðilans. En allavega laðast tveir aðilar hér hvor öðrum. Þannig að spurning hvort það eigi við á báða vegu eða hvort að annar aðilinn hér laðast að hinum og kannski þá í því tilviki að það sér þú, kæri tvíburi. Já, bara allt gott þetta að segja, svo lengi sem að sé ekki einhver svik hér í gangi. Ok, við höldum áfram.
Hámark sorgarinnar eða depurðarinnar er að fara í gegnum lífið á þess að elska og það er næstum því jafn sorglegt að kveðja veröldina án þess að segja þeim sem þú elskar að þú elskir þá. Þannig að það er hvatning hérna til að tjá sig og láta að vita tilfinningar sínar því að það er dapurlegt að hverfa úr þessu lífi án þess að hafa gert það. Ok, bara skilaboð til þín, kannski vísbendingum að þú tjáir þig ekki nógu oft eða nógu mikið um ástina við þá sem að þér þykir vænt um. Hinn aðilinn, hann fær hérna, sumt fólk kemur inn í líf okkar og hverfur jafn harðan aftur. Aðrir stoppa bara stutt, aðrir stoppa stutt eða stoppa í smástund, skilja eftir fótspor í hjörtum okkar og við erum aldrei söm eftir það. Einhver sem að hefur heillað þennan aðila upp úr skónum, sem að rímar svo sem alveg við spilið sem að var hérna á undan. Ef til vill er þessi aðili að tala til þín og segja að þú hafir þessi áhrif á hann eða að þessi aðili hefur þannig áhrif á þig. Skiljið eftir fótspor í hjörtum hvers annars. Ok, þetta eru bara falleg orð ástina. Svo ferð þú hérna surrender, það er að segja að sleppa tökum og allt mun leysast eða ganga upp. Eitthvað sem þú heldur fast í, eitthvað sem þú ert ekki vissum að muni ganga og ert að reyna að stjórna því. Slakaðu bara á, þetta mun allt saman leysast ef þú sleppir tökunum svolítið. Hinn aðilinn fær hérna svarið er nei. The answer is no. Það er spurning það er spurning hver spurningin er, en svarið er allavega nei. Ok, það getur verið hvað sem er. Ef til vill hefur hann neitað þér. Ef til vill hefur þú sagt nei við hann. Þetta getur verið einhvers konar höfnun. Hvað sem er. Ok, næst tökum við spil sem að svona segja kannski eitthvað til ákveðna týpur. Og það er hún Lilith sem að kemur hér enn og aftur og galdrakallinn. Eru þetta týpur sem þú laðast af, kæri týpuri? Afsakið, er einhver í þínu lífi sem að er í þessum hlutverkum. Lilith var, nú veit ég ekki mikið um þá, en ég veit hún var gyðja, nokkurs konar dauðagyðja, ákaflega falleg, bjó yfir galdramætti. Kannski ert þú í þessu hlutverki, kæri týpuri, að vera svolítið göldróttur, eða þetta er týpan sem hún laðast að, eða manneskjan sem þú ert með í huga, hefur yfir að ráða þessa eiginleika. Og töframaðurinn er hérna líka. Töframaðurinn kannski tala meira inn á ævintýri eða kannski hafið þið bara báðir aðilar gaman af svona ævintýra bókum eða myndum. Hringadrottinn sagði kemur sterkt upp í hugan þegar maður horfir á þennan þó að hann sé nú engin Gandalfur. Það er allavega töfrar, einhvers konar eða galdrar sem að svífa þarna yfir vötnunum. Týpurnar sem koma hérna upp hjá honum, ég á ekkert einasta orð. Það eru töfrar og töfra ofan. Ég hef oft pælt í hver er munurinn á töframanni og galdramanni. Hér sjáu þið eiginlega muninn, svona svart og hvítu.
Galdramaðurinn finnst mér alltaf tengjast aftur í tíman og vera svona tengdur þessu gamla. Og hann svona svolítið röff og ber aldurinn utan á sér og viskuna og þroskan. Töframaðurinn meira svona þessi trickster sem er með töfrabrögð til að blekkja. Og síðan höfum við hérna Sage sem auðvitað bara, seiðkarl á íslensku. Sem líka einhvers konar galdramaður. Seiðkarlar og nornir. Það er mikið ævintýra þema hérna yfir eins og þið kannski sjáið. Ég held að sé alveg pottþétt í einhverju tilviki hjá ykkur kæru týpurar. Þá hafið þið gaman af þessum sögum. Svona töfra og ævintýra heimi. Þessum heimi ætla ég að segja. Ok. Við búum yfir alls konar hæfileikum. Það getur vel verið að einhvers konar hæfileikar sem að þú eða hinn aðilinn búið yfir myndu teljast eða hefði talist hér áður fyrr. Einhvers konar galdrar. Ok, þá tökum við hérna aðeins svona sameiginlegt hjá ykkur. Og þarna dúkkar hann upp aftur. Þessi hérna svona hálfnakti maður sem táknar í raun og veru bara mannesku í lögninni. Það kemur alltaf sterkt með þessu spili að aðilinn er að bíða. Þú ert að bíða eða hinn aðilinn er að bíða eftir þér. Það er verið að bíða eftir svörum, það er verið að bíða eftir að hlutirnir gangi upp. Og það er verið að bíða eftir að annar aðilinn losni úr einhvers konar prísund eða verði tilbúinn. Þetta getur tengst tunglganginum, því að tunglið kemur hér fallegt upp. Næsta fulla tungl, næsta nýja tungl. Fulla tunglið kemur fyrst. Við erum að fara út úr fasa nýja tunglsins. Þetta gæti tákna bara 1 mánuð cirka, 28 daga eða svo. Tunglið stendur líka fyrir alla kvenlega eiginleika og getur staðið fyrir líka það að vera hræddur við að taka næstu skref og það sé ekki endilega í þessum spilum. En það er greinilega verið að bíða hérna eftir að eitthvað gerist og að hlutir færist fram á við. Höldum áfram. Hlutirnir eiga svo sannarlega eftir að færast fram á við. Það er mikill kraftur hérna. Þú og hinn aðilinn þurfi að sýna þolinmæði samt sem áður. Það er eins og hlutirnir komi til eitthvað svona kaflaskipt. Það kemur fyrst einn kafli sem síðan kemur bið og svo kemur næsti kafli og þið þurfi bara að taka því sem kemur og þakka fyrir það og bíða síðan þolinmæður eftir næsta. Óskir ykkar verða uppfylltar og það mun rætast úr öllu eins og þið hefðuð eða hafið eða vonist eftir. Hafið vonast eftir. Það eru sterk skilaboð í þessum spilum og ég er nú ekki hissa með alla þessa galdra í gangi hérna. Að það sé einhvers staðar á bak við tjöldin verið að vinna í því að láta hlutina ganga upp. Ok, skemmtilegt. Það er daðurspilið, flört, sem kemur aftur hérna eins og var hér. Kannski er eitthvað rosa mikið daður í gangi og þið hafið verið að daðra mjög lengi
hvor við annan, þú og hinn aðilinn, án þess að eitthvað hafi orðið úr því. Það er bara gott mál, því að þessi létta, ljúfa orka sem að fylgir daðri, hún getur oft leyst upp neikvæðni, hún fær fólk oft til að opna sig og þannig að haldi bara endilega áfram að flörta, eða þú, kæri tvíburi. Já, vertu bara bjartsýnn með ástarlífið þitt, jákvæð hugsun og trú mun færa þér rómantík. Undurfallegur garður þarna með blómum og eins og sé verið að heiðra einhvern eða færa einhverjar fórnir. Þannig að þetta mun allt saman ganga ef þú ert stopp akkurat núna, kæri tvíburi, þá er þetta allt fram á veginn. Og chemistry, það er sterkt aðdráttarafl á milli ykkar. Það held ég að hafi komið fram hérna áður og þetta er bara staðfesting þar á. Hér er par með einhvers konar ljóskúlu sín á milli. Aldrei tekið eftir þessu áður á þessu spili. Það er eitthvað að kvikna á milli þeirra. Það að þau laðast svona hvort að öðru færi greinilega einhverja neista í bál eða kviknar á einhverju fyrir þau. Ok, þetta er bara fallegt. Og svo er það tímasetning, þau vilja spyrja um einhverja tímasetningu. Þá er ég hérna með 2 spil sem varða hana, hvort sem hún tengist sambandinu eða einhverju öðru. Desember, hvað er að gerast í desember? Þetta vil kynntust í desember eða ástin kviknaði í desember eða mun kvikna í desember. Það getur verið líka einhvers konar áfangi í ykkar sambandi sem að gerist í þeim mánuði og svo fáið þið líka október. Ok, góðir mánuðir, báðir 2, þetta eru vetramánuðir. Já, október kannski til haustinu, eftir hvernig þú lítur á það. Oftast er fyrsti vetradagur í október. Þannig að eftir ár, cirka, tæpt ár, þá mun eitthvað draga til tíðinda í þínu lífi. Kæri tvíburi, svo er það já eða nei, eða allt þar á milli. Þið fáið 2 spil hérna við einhverju spurningu, ef þið eru með slíkt í huga. Ábyggilega ekki og alveg pottþétt. Þarna er bara þarna eru staðfestingar í báðar áttir. Það er alveg pottþétt að það verði ábyggilega ekki eða ábyggilega ekki verður þetta pottþétt. Nei, ég er nú bara að bulla núna. Surely not og guaranteed. Þið kannski bara túlkið þetta á þann veg sem að þið viljið. Það fyrir svolítið eftir, eða fyrir eiginlega bara eftir spurningunni ykkar, hvort þessar niðurstöður eru jákvæðar eða neikvæðar fyrir ykkur. Allavega, kæri tvíburi, ég vona þú finnir eitthvað sannleikskorn í þessum lestri, eða hafið allavega haft gaman á honum. Ég bara óska þér alls hins besta, ljós og kærleikur.